Tripura Civil Society bai ringjak All Tripura Bandh no kitingwi tini Agartala North Gate o hor mwchwngwi khorang tisamung chengjakha. Logeo tongo MLA Ranjit Debbarma tei kwbangma sikla bodol ni wngwi tini go back, go back hwnwi illegal immigrant phainairokno rwkhlaimung tei khorang tisamung panda chengsawi rwjakha Agartala North Gate bwskango no. Bangladesh, go back! Go back, go back! Bangladesh, go back! Go back! Sa long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! Tipra Dopha long live! দুই আর ভাই উপরে ফোন করছি। আমি বলছি, "তুই আই বলবেন, তুই তো সবচেয়ে বেশি ডিসিপ্লিনের ব্যাপারে।" ঘুমাইছি তো। Tiprasa Accord implement ma khlainai. Go back! Go back! Go back! Tiprasa long live! Long live! Long live! Tiprasa long live! Illegal migrant go back! Go back! Go back! Tiprasa long live! Long live! Long live! Tiprasa long live! Long live! Long live! Tiprasa long live! Long live! Long live! They want justice! Go back! Go back! Bangladesh go back! Go back! Go back! Tiprasa long live! Long live! Long live! Tiprasa long live! Ma maninai. Ma maninai, ma maninai. Civil society bai tini dabi ma maninai. Ma maninai, ma maninai. Tini bandh kobor khainai. Abo to chwng satisfy, abo to nwng police bai manjakmani kok se. Kintu manjakya rok je oro bosti khai tong phaimani, obo romna, abono romnani bepar to bo kunu kok saya. Chwng bai khe satisfied wngnai. Oro to bosti kwbangma slamjak, nok bara tong tong phaio. Protita district headquarter, protita subdivision headquarter, block elaka rogo kwbangma borok tini oro bosti slam nok tang tongo. Kintu sorkar tangwi tini aboni initiative naya, tangwi yapri rom maya kwrak khai, tangwi aboni jobab mananiya mukhyamantri kaham khai ri maya, bo satun. Assam government jodi initiative nai maka Tripura sorkar tangwi initiative nai maya, mongkha lukuni proshno. Eke kendriya sorkar ni je dik nirdeshona, je notification rohorjaka, abono le tangwi Tripura rajyo karjokori khaya. Bharat borsho ni je dik nirdeshona, abo ki Tripura rajyo o thalik bwlai da, abo ki kola pata da Tripura rajyo o, abo ni lukurok ni swngmung, abo mukhyamantri se jobab rina nukung bo rithung lukurok ni bwskango, tangwi bo illegal migrant birudde bo initiative nai maya. Je mo 13 tarik October o tongmani, obono Kali Puja ni bagwi kwbangma lukurok koimani bagwi chwng bono extension khai 23 tarik khlaikha. Ebong chini dabi tamo, obo bo chwng srai srai khe rikha je aat dopha dabi twi. Ek number dabi hingkha khe Bangladesh ni je bororok phaiwi Tripura hao ha segwi tongphaikha, chini manthai segwi tongkha, chini political power segwi tongkha, administration power segwi tongkha, borokno naituk tikhlai bokni hao kiphilwi rohornani bagwi. Ebong omo sudu chini dabi ya, omo sorkar bo chukti khlaiwi omo chwngno srai srai khe rikha je omo chwng karjokori khainai. 1993 sonni 23 tarik August o ATTF Lalit Debbarma ni group bai rajyo sorkar ni ekta chukti tongo, aro srai srai no swijak tongo je 1971 ni 25 March ni pore phainai rokno phainani. Tarpore khe 1971 sono bo nini ko nohorkha, notification nohorkha, 2012 nohorkha, 2017 nohorkha, 2021 nohorkha, 2024 o, 2024 o time frame khai rikha ek mas ni bisingo Bangladeshi rokno naituk tikhlai bokni hao rohornani bagwi. Kintu Tripura sorkar aboni bagwi tini swk porjonto kunu initiative nahaya kho. Tini BJP sasito rajyo Assamo Himanta Biswa Sarma mukhyamantri bo je initiative nakha, jebhabe khe bokno romkha, detain khaikha, abo ahai tini iko nini Delhi o khaikha, obo ahai tini nini Maharashtra khlaikha, tini Gujarat o khlaikha, omo ahai tini nini Haryana khlaikha. Eka tini BJP sasito joto rajyo se khai tongkha, Tripura o khai tangwi khalai maya. O kokno chini sanmani. Eka omono chwng sano je Tripura bo oro bo dati dati karjokori khaidi, naituk tikhlai di. Rajyo sarkar saka chwng romwi tongo, boro rom. Tini kwbangma Agartala sohoro bosti tongo. O bosti rok tangwi tini boni verification khaiya, boni kagoj potro. Tini Agartala sohoro riska chaloknai, tempo chaloknai kwbangma borok tongo. Tangwi borokno naituk tikhlai jakya. Tini phungo o tini 23 tarik October tini phungo simna o Bangladeshi borok romjago. Miya Khilasori o khoroktham Bangladeshi romjago, o sikango paio romjago, daily no amtwi khe romjagwi tongo. Hingkhe khe tangwi government bahai khe aswk mwrwkmung, aswk tar katar bera, aswk BSF tongwi bahai khe borok phaiman. Tangwi initiative nai oro phaio. Hingkhe bongni chehara oro jara phaino, oro jara local tongnai borok mili thango, bongno naituk romwi maya, oro bara tong phaio, oro nok bara rogo kwbangma check khaidi, illegal migrant jotono manjagwi thango. Duganni kormochari nainani maximum Bangladesh ni borok, tangwi borokno naitugwi rom maya, tangwi police initiative naya, nini special task force bongni against o tangwi karjokori tabuk porjonto yapri romya, obono chini kok. Sir, Bidhan Sabha o.